Tu dis être fier belge. Oui, c'est vrai. Pourquoi ? Déjà, je suis né en Belgique. C'est mon pays, je suis né là-bas. C'est vrai que j'ai des parents qui m'ont éduqué avec cette mentalité de Sicilien, mais je suis belge à 100%. En fait, nous sommes les premiers apatrides. C'est-à-dire ? Nous ne sommes pas italiens, nous ne sommes pas belges, nous sommes... Et vous l'avez déjà vu quelque part, il n'y a pas si longtemps que ça sur TF1. The Voice, c'est quoi comme émission The Voice, tu connais ? Non. Alors pourquoi as-tu participé déjà ? Pense à moi. Oui. Une petite anecdote sur Pense à moi. Ah, j'ai une petite anecdote. Moi, je suis fan. D'ailleurs, bon, je peux le dire maintenant, je m'en fous. J'ai fait cette comédie musicale sur un artiste peintre qui s'appelle Amedeo Modigliani. C'est sa vie amoureuse. Et puis un jour, je suis sur Facebook, il y a un mec qui met plein de photos de Modigliani. Et j'envoie un petit message en disant, vous savez, je suis fan aussi de Modigliani. Alors on commence à papoter, il me dit, voilà, moi je vous connais depuis telle année parce que c'est moi qui étais chargé de faire la publicité pour votre premier album. Et de fil en aiguille, on a papoté. Il m'a présenté un texte, c'est intitulé « Pense à moi ». J'ai dit, est-ce que je peux en faire la musique ? Il m'a dit, mais attends, c'est un honneur. Voilà, et je l'ai fait et ça a donné « Pense à moi ». Pense à moi quand sa main te caresse, quand elle te met dans tes cheveux. Ça me montrera mes faiblesses, même s'il t'aime encore mieux. Pense à moi quand il t'embrasse, quand il te serre dans ses bras, que contre son corps il t'enlace, et que dans ses yeux tu te noies. C'est déjà pas mal. Le nouvel album, où peut-on le trouver ? Tiens. Alors, il y a un site qui s'appelle santobaracato.com. Amar, qui veut dire aimer. Amare, c'est le verbe ama, c'est aime. Aime. C'est l'histoire d'un jeune drogué, en fait, voilà, qu'on voit traîner dans les rues. Et puis, il y a un mec qui voit ça et dit, non, attends, c'est pas possible, ne me dis pas que t'es en train de courir les filles. Non, il vient juste de vendre une autoradio qui vient de voler à un autre, il n'y a pas très longtemps, juste pour s'acheter sa petite... Vendi un autoradio che hai rubato un tale poco fa. Compri quel veleno, questa è la tua triste realtà. Ama un tagliarti con un filo d'erba ferma, mangiare la mela maledetta vita. Sei stufo di una vita assurda e morta per far nascere in te l'amore. Tiens, tu écris sur ton album « Si je pouvais revenir en arrière ». Qu'est-ce que tu ferais si tu reviendrais en arrière quand on écrit une chanson comme ça ? Si je pouvais revenir en arrière, je ne ferais plus les fautes que j'ai refaites, donc que j'ai faites. J'essaierais de gommer tout et de la conquérir, en tout cas dans cette chanson-ci. Je fais tout pour la reconquérir, de l'aimer encore plus. De qui ? Celle d'avant ou Madame Baracato maintenant ? Parce que là, c'est... Mais c'est pas autobiographique. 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 Voilà. Ah, pas d'accord. Du tout même. Ah non, mais tu dis, je ne ferai plus les mêmes erreurs. Non, mais écoutez, je ne fais pas trop d'erreurs, voilà. J'ai quelques copains, j'aurais pas dû. Non, mais... Sacré Merlin. Non, mais c'est sacré nanar. Une chanson d'amour. Oui, c'est une chanson d'amour. Tu vis que de l'amour, toi ? Bah, comme tout le monde. Ah non, pas moi, excuse-moi, désolé. Ah non, c'est pas vrai. Que ce soit une relation en amitié ou n'importe quoi, c'est toujours une relation d'amour. C'est vrai. C'est ce qui régit l'humanité. Je n'étais plus le même, ma jalousie m'aveuglait. J'avais changé de terre, faussé tous tes projets. Si je pouvais revenir en arrière et savoir tout ce que je sais, je trouverais.